O te whata lofa le mai mawa le tātou nune fōu tātou whenua i le nei aso fōu le lofa malanga leo le tātou ma tai siri le langi e le maia o tala o mea na tutupu i Samoa. E momo atu i tātou tala e walu molianga o whamaonia e whamsinonga mā walunga e whaasanga i le tasi o tamari o le sa avea makapeteni ai o se whaia onga fo'i ale au se furu lima le atunu o le manu Samoa. O le fionga ia mase maone swaka le na whamaonia i le amatanga le neiva yaso o na molianga e walu e au fia i le whaia lea o ni winga po ni sa wanga mātanga o ni ngai ngoinga peso tai tau i ngai ngoinga wha whiusua inga whainga wha soli tu la whono wha pele tu morianga o le tango tango. Ia, po le matai whale, le pe ona wha mawina i ruma o le wha msnonga. O le matau pule nei, i le masina o se tema le tau sanga ru oro wha le na mori ai e le matanga duenga o leo leo, e le fionga mase maoni swaka. Ina ua sulu wha i tuainta mai tai se tō lua na a fia, ma wha au watu le la ua tangi i ruma o le wha msnonga. Muli ane le masina o Januari le amatanga le tau sanga ru oro lima, na wha maa vai mai ai mailo na to finga, i le taimi sanga lue o se whaia o ngaudu, o le au se furu lima le manu Samoa. U whatulanga i le fionga i le ia Voiglaris Nelson o le whamsino le whamsinonga maa walunga le aso lima le masina Iuni, e tuina mai ai le whai unga le whamsalanga a le whamsinonga, e tusa mamorianga e balu lea wa whamamia. E se furma le tasi morianga na iei le amatanga, whato a whauwina atu le tangi e tusai a whaasanga i lea tamari i petaiane. Le mai ai o na so ina o maua le tua leo leo anto i poi ma i la tuna mori mau mo ia. Lea ua whaamaunia i whamsinonga morianga e valu. I se furma le whaama le se furma le iwa tau sanga o tamaitai na a fia i le teimi na tula i mai ai le whaana te lave. Inisi o tātou tala, ua lava ta pena. Ia se tasi fau tasi le fio anga o apia. Mo le tau wanga tu unga fau tasi. Leo le afa moe whatau wina. I le whamana tuina leo na sumar whatau sanga o le tuto tasi o Samoa. O sa wili ringa leo le tala. Whaftai te lea mo le wanoa. Ia se tulanga lei tele, tulanga hoi lea le tau whainga al mahalo e toe. Ati ai tu unga fau tasi. Ai o le mātou wā, si o mātou wā nu ia. Na whai ana mātou whai unga hoele toi whaun mātou whautasi. O na ua ova luas futau sanga li toi ise te mātou whautasi. Ia lela, o te mire na whai longa ile se lautau sanga talu ona i eil mātou nuu le whaavaianga laka pi nei Samoa. O nana sa whai le whai unga hoele e toi whain mātou whautasi e toi ao mele matupulanga e ofo ile whaangata. Ai whai longa e ile se lautau sanga tarun matou i eil taronga la kapile. Tasiva lua wha, lela i eila le matou wa fau lewa e nei. Ai e le fau i an matou nuu le taronga la tauanga fautasi. Sa matou i mai hoi teimi hoi leo o tuunga le ulua i tutu atasi. Sa whai ngol vine ula. Pe o le vaana matou nuu sa fau to ino o Sala Bernard Thompson o le ainga sa tamaseu le matou nu. Ia na umatu leo le vaana whaasaro mai la e whaasaro mai teimi o la auli Ellen Green. Le alana i elki o na sina o le vaana na pitsin tau ai le matou taronga le tunga fautasi. Na ator se furtau sanga o mua al vaana o le ki o na sina e sa o le vaa hoina. Le no mai tonga mua ia tātou tutui. Rwa hoi nā ave la uli le tuunga nei na mua ila la uli le tui vavau. Sa ie ma le aeto. Ia wa o tasina matou paanga e whaia matou tau pe o matou ma le aeto e le matou tau vanga hoi ea matou. Ia tau sanga la na mua kion sina le tui vavau ma le aeto. Ia o na umale o le kiona sina. Fau e aleni le litorina le muli mele na mo le tamarina ia na fa nga hola ana e alo te pulanga matou o le so mele le siva an fa aleni o le litorina le la le wa ave ya to amua le va ana
ai sa la tanga sa lo ma to le torina o le avenga la le torina i to amu le lana le yai ma sa ma to va o lo sfu ni to sanga li to se ma to va ya le la to fa usi si ma to va le to fa e le torina ele mua ya ma to ana mua i to amu i tutuila a o le tamarina na mua i ma to le si nga fu i tu ngani ia na fata mai alva na ngaule va ia melana na leto ia lo se mato va no le se tamarina to ave e la uli le tamarina litorina o ya to amo o le vai le to alo mato va mulmula nga lo rusfulta usanga talu mato vina tama ia le to no la to le mai sosani mai ma uma tafinga le sos fu mono io ma una le to lua nei le vai ngoto le ninga al mato va am tapen pananga al mato va amole mortu e fast runner for va to no le wanga ma sa alo momo ia ma le to fast food le tamiti le va le suluno le lufuto ia te momo le fatu a lo ia peo le ngaluanga na le fenga i ma o le tamfai e a o koleni tamatia mo le tunga va te mo le fta o ni mastu e lango ina le malo pisi disi tau turisi pa pia fa le tani malo le sau longa le fionga sui pa le mia mo le pola ana rosa ale mo o ile tatala ina o se tasi foi o pisi disi le sa yai le amatanga na suia le tengele nei le ngoa wa fa pena na fa ngoi nei Samoa Beach Resort o se amatanga fo mo le nei fa le tani malo o fai ngoa ina le Samoa Beach Resort. O le amatanga lua ono na mata sui ai le pulenga. Ma le fafo ina o le nei faltan malo. I o tātou lava tangata nu o Samoa. O se wha malo si au tele lea. A wai wha iloa mai ai lo tātou wanga waa. E wha foe, mati na e tātou a seta. E lango le tamao a inga o le atunu. O le vainga mamao le malo, o whainga whape nei, e atangia mai ai le taltonunga i le ngā whatia o Samoa, o na pūlea, ma whaalau tele ana lava puna oa. O le matawhai oi whaawau fo i lea le malo, e la lango ai i tau mawhainga o pisinisi a tātou tangata anu. O le fausia wa wanoa whai ngā luenga i totono o Samoa. Masi itia le tūlanga o tamau ainga. O le ati na e mo tangata ta whao mai whafo. O se tasi leo poutu o tamau ainga o Samoa. O whale tali malo e pe il Samoa Beach Resort. E tāua tele i le tuina atu o le au nanga au pito sili o na lele. O le anganga tali malo moni o Samoa. Ai mai se wa no e whailoa ai le loloto o le tātou wanganu. O le toi whawha wina le nei whaltan malo, wa maua ai a wanoa mo tātou tangata. E au fia ai a wanoa whai ngā luenga mo tangata anu e tusa mai se lau tolu sfuru. Mai ala la whanga lata mai. Wha malo sia le so o tanga mpisi nisi na iti. Ma si itia fi whaatawa inga ma le tamau a inga o le itu malo. Ma whaalau tele ina o au nanga malanga ua e whaafia ai tangata mainga. Ma whaamautu le no fuanga e asiasi ma malo lo mai ai tangata whi malanga i le vau polu ma savai whaapea ma tunu mamau. O le whaamo e moe au tu a manuia le atina au turis e au fia ai ma tātou tangata. E le ngata e manuia ai faltan malo ai sa wo o atu wai wha manianga i ainga nuu e kalesia ma le atu nuu lau tele. O le momoli atu wai le wha malo, le taita i fono ai mai sa il komiti whatonu ma le pūlenga le Samoa Beach Resort. Mai le whamsinonga mā walunga wa tatala i tua i le matango le nei vai aso le tamalima suma tasi tausanga e suafa i a malo fau mase i aia inga o le nofo mau lea i le fio anga o vai lele tapu ona toi o i le fionga whenga po le au waa. Awane i toi
tau mawhai e iaini so o ta inga i le tūlanga o le whaavelave na tūlai mai, whapea le tau fia lea o na pepa malanga. O le whaavelave lea pei o na tua i hai i a lea fo i tamaa, e mafua mai se ngai ngoinga sa whaatinoina, lea na tawhanga i nai i a le tāwale se tasio a inga, i nai le fio anga o lea waa, whapea fo i le whanda le inga na a fia, a o iai tu tonu i a whana witi e to tonu. O le whaulawe lena mafo mai ono le tūlanga lava pe se inga i whanua e peo nei ai le wā le fio anga o whenga ma le fio anga o le awaa. O se mta upu o e leo le teimi mo mua lea wa tūla i ei ruma le whaamisnonga i le mta upu i le wā le fio anga lava o whenga ma le awaa. Le tele ina tūla i mai ai i le tele o ngai ngoinga sa patino i le fio anga o whenga i whanua i a lo wha upuina le whaamisnonga o whanua e ai aina po whanua e pūlea e le fio anga o whenga, leo lo no foia e le fio anga o le awaa. O le mta upula nei o le pei ona ripotia i luma whamsinonga na sulu whai atuai ia le sunga sililo malona to lua i le tula pono, e mafua mai ona o ngai ngoinga le sa whaaleanga i nai le tioata i pito i tua o le whal, o le tawale pa pia fo i le tioata i pito i luma, ai meisa le a fia i o le whale, a o lo i ai tu tonu i a whana witi, po le whanau lea sililo e tonu. O whatulanga na whaamisnonga, le fionga Amperosa, te pule ai Amperosa Roma, lea so fitu le masinga o te sema, e su e nai ia maua le tua le leo. E lima morianga o lo moria ai lea di e alei lona umia lea o se au penga mtautia, whai o ni ngai ngoinga e lepeti ai le nofo saunga le mua ma le saunga le mua o tangata lau tele, whapapa ina o le whana, leo lo o mori ai, e le matanga duenga o leo. O lo ia te ena uma ia morianga le tua leo, e pei ona whaalia i luma o le whaasnonga. Ia whaapita hauli madu i tau, o lo whita ia i male pōlenga whaatunga o tupe o mana i manuia sa moa le lupi wha, e tusai male mamanu o le atunu o leo lo o tālu sanga le tūlanga o nonga tupe, mo le whaatupe ina o tāpale. Na mo le apanoe pei ona psilingi ai e le sui o le tio le lua api ia le whaururunga po le pūlenga le fionga le malu Celestina i sona whingalo e tu saima le nei mata upu o se whakoponga le nei o nei tala. Ne pena sto tonto fa la wa palai mai e to e fai ia la tondonga tu pita vale wa isi ate te la tondonga tu pe o la to entitlements ia una o tu langa le na ma fai una fatino ala langa mai langa entitlement ia fenga fa vai al malo pe li mata ita ina ma to la ma to te fa ai o se futa sanga la sa fatanga al malo ma to fai lo le e fai se mea po le valu tau sanga le mato tu ai ona le mato mafofau le iai o le awone tuai te le ta vale wa fengo fia na vato tupe mawal tupe fai pisinisi le fata o ta vale al tangata la le la e se fulu lo tau sanga matana papena ona mana o mia le to repairs ia fai la o le tau le ta vale ia o me fona le tele na mato fa ia tuta vale o le whaongaina ia o isi temi e su e atua whatau e tangata ta vale ai le ilongoina mato ia kwa e whaila pui ngā nupi wha le taimi le nei e le stanlai o le nupi wha e ona le ta vale se i whangana o umana tongi ona whato a penale ona whamatu o i tangata e ona le ta vale le wana whatau i al mato wa ia ngana le wa ia i tono mato whainga wha vai fau ia whatasi ai o le LTA ele stala la volta vale la no pi fa se vanga na wo mana to fo yo ni ta val e pule alfa pisini siel ta o lan ta val a o ia inga mo fati no pi fa o ia inga pui ai la le melia le mo ta val mo ta tuaia ai fai lunga tau ia male mata fio la mana o si tanga tale lo mana o ta val ia ai mo in fo muli ia o mai foi ele anga ta val pe luani masina tolu masina e alua i le toe le anga ta vale pe o mena le fai ala matou ia le tulanga ona e fua ia le security fo i le ngafatia ona fai una fatilu ta vale ma fai na fast food pasene o value ta vale matou te faunga ina matou te le faunga ina le afa pe ai
i lo se fulu valu a filta o ta avale matu te le te kinga ato le tau le ta avale o ai ai ngalana e fatino na e matu ofisa fo e lo o fai no ngatu na fast food paseni o le value o ta avale mfaina fatu pe ato le pifa pe fa pena e fai le i lo ilonga fo ile o le security ia fata se malanga ia no pifa fa popo ia ia ona mafai no pifa la le wo mana ave ese no ngatu pe contribution loans me fa pena ia na to a fai lo le o le nete fa popo le fast food paseni ia tau mo wai pe fie se security fo ile o wanga fati Runga chacho chale pe ona chacho mafuta ile nei chai hao ia ai na o se fa se silanga fa mana tu sui uma o le vaenga e lango ina ia le fa sa te Roy Wellington le lo te tala mai ia le fionga ile te fono ta fa sa lu pa pe fo ia le fionga le sui te fono sulu babe non tunu sila aliva ia ole a faia na tau sala ile aso to na nei le aso lu suma tolu ile ora la ina pa ia inai Nicolau i po rua le la fa tina ilo to fa moi ia mono si fa mtalanga ia le ona fa so ta yane ia la ua pe ona ta ua la ua swafa ta to filo ile sa ta mo se si pa poponga mo ni tel ne aso soifua